Les sons anglais, the English sounds, articulations, articulation, instructions, instruction. Read aloud with the recorded voice. Lisez à haute voix avec la voix enregistrée. Ceci s'agit d'un exercice pour la lecture, pour la phonologie et pour la grammaire, pour la prononciation des sons et pour la construction de phrases. This is an exercise for reading, for phonology and for grammar, for the pronunciation of sounds and for the construction of phrases. Êtes-vous en train de lire ceci à haute voix avec la voix enregistrée? Are you reading this aloud with the voice recorded? Écoutez-vous attentivement? Do you listen carefully, attentively? Répétez-vous ce que vous entendez dans ces enregistrements vidéo? Do you repeat that which you hear in these video recordings? Lisez-vous à haute voix toutes choses ici, le français et l'anglais? Do you read aloud everything here, the French and the English? Si non, ne tendez pas à apprendre beaucoup très bientôt. If not, do not expect to learn very much very soon. Suivez les instructions si vous voulez apprendre bien et efficacement. Follow the instructions if you wish to learn well and efficiently. Ce n'est pas un cours français. Le français trouvé ici peut être anglicisé, intentionnellement ou accidentellement. This is not a French course. The French found here may be anglicized purposefully or accidentally. Il n'y a pas de lettre silencieuse en anglais. Chaque lettre indique une articulation du son. There are no silent letters in English. Every letter indicates an articulation of sound. L'anglais a 30 sons. English has 30 sounds. 400 vocaux qui sont monotones. A, E, E. 4 sounds which are monotones. A, E, E. Un diphtongue diminué de O diphtongue en O, monotone. O. One diminished diphthong from O diphthong to O, monotone. Deux monotones d'aspiration articulés en diphtongue. I et OO. Two articulated, aspirated monotones to diphthongs. E and
ou. 11 articulations. 11 articulations. 5 voyelles. A, E, I, O, EU. 5 vowels. A, E, I, O, EU. Lorsque vous avez des doutes concernant la prononciation des combinaisons de lettres, prononcez le son de basse de chaque lettre. When you have doubt regarding pronunciation of letter combinations, pronounce the basic sound of each letter. Exemple, exemple. I-A, qui peut être dit I or E. Vous pouvez le dire EA. I-E égale I. E-I égale A. La plupart de ces sons, vous connaissez déjà. Most of these sounds you already know. On explique ici les différences importantes. Here are explained the important differences. Également, equally. Les mots anglais ne sont pas connectés par liaison, mais sont parlés chacun séparément avec la fin de chaque mot entièrement aspiré et articulé. English words are not connected by liaison, but are spoken each separately, with the end of each word fully aspirated and articulated. Les syllabes dedans les mots sont reliées par liaison, et les syllabes sont prononcées consonne, voyelle, consonne, consonne, voyelle, consonne, quand possible. Syllables within words are connected by liaison, and the syllables are pronounced consonant, vowel, consonant, consonant, vowel, consonant, when possible. Example, exemple. Périphérique égale per, riff, faire, ric. Périphérique, périphérique. Si vous connectez des mots par liaison, ou si vous prononcez des mots consonne-voyelle, comme le français, vous ne serez pas compris. If you connect words by liaison, or if you pronounce words consonant-vowel, like the French, you will not be understood. Si vous avez confondu A, E, E, l'un avec l'autre, vous pouvez être mal compris. If you confuse A, E, with each other, you may be misunderstood. Si vous ne parvenez pas à articuler et aspirer les consonnes correctement, vous ne serez pas compris.
If you do not arrive to articulate and to aspirate correctly the consonants, you will not be understood. Il n'y a rien difficile ici. There is nothing difficult here. Les enfants de 12 ans parlent anglais avec l'articulation, l'aspiration, la phonologie et la grammaire, toutes appropriées. Et des animaux comprennent bien l'anglais parlé. 2-year-old children speak English with the articulation, the aspiration, the phonology, and the grammar, all appropriate, and animals understand properly spoken English. Chaque phrase anglaise a un sujet, n'importe quoi, et une conjugaison simple d'un verbe. Every sentence has a subject, no matter what, and a simple conjugation of a verb. Il faut que cette conjugaison soit ou le simple présent, le présent simple, ou le simple past, le passé simple, auquel d'autres constructions de grammaire peuvent être ajoutées. The conjugation must be either the simple present or the simple past, to which some other constructions of grammar can be added. Pour construire une phrase anglaise, dites le sujet, puis dites la conjugaison présent simple ou la conjugaison passé simple. To construct an English sentence, say the subject, then say the simple present conjugation or the simple past conjugation. Puis, ajoutez ce que vous voulez expliquer ou élaborer. Then add what you wish to explain or to elaborate. Les sons de souffle articulés sont 10. The sounds of the articulated breath are 10. La bouche est ouverte. H. La bouche est ouverte. The mouth is open. La mâchoire est lâchée de sorte qu'il y ait de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. The jaw is dropped so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth. Le son de souffler, le son du souffle énergiquement expiré pour sortir de la gorge et de la bouche sans obstruction est appelé H. The sound of the breath forcefully exhaled to exit from the throat and from the mouth without obstructions is called H. Si la personne qui vous entende ne peut pas entendre ce souffle, cette personne peut confondre ce que vous dites. If the person who hears you cannot hear this breath,
that person may confuse that which you say. Si le son de la voix apparaît avec le son H, vous avez le son de R français, qui est acceptable à la fin des mots anglais. If the sound of the voice appears with the sound of H, you have the sound of R, français, which is acceptable at the ends of English words. Dans quelques rares cas, le R français peut être utilisé au début des mots, s'il est fait avec un son de voix plus fort que le R français. In some rare cases, the R français can be used at the beginnings of words, if it is made with a sound of voice stronger than the French R. Example, rien de rien. WH. Le mâchoire est lâché de sorte qu'il y ait de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. Les dents inférieures. The jaw is dropped, so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth. Les lèvres sont plissées rondes avec, dans le centre, un trou rond ayant un diamètre d'environ 5 mm or 10 mm. The lips are puckered round with, in their center, a round hole having a diameter of about 5 millimeters or 10 millimeters. Le souffle commence à sortir à travers le trou et la pression augmente. The breath begins to exit through the hole and the pressure increases. Les lèvres et la bouche s'ouvrent lorsque l'air sous pression s'échappe. The lips and the mouth open when the pressured air escapes. Rapidement, quickly. Ce son est appelé WH. This sound is called WH. Hua, hue, hui, et hu. Si la lettre O suit les lettres WH, les lèvres ne sont pas plissées, mais le son est H. Who égale who. Whole égale whole. If the letter O follows the letters WH, the lips are not puckered, but the sound is H. Who equals who. Whole equals whole. Mais chaque hua, hue ou hui se commence avec les lèvres plissées et le son de souffle en sortant de la bouche, auquel un son de la voix A, E ou E le suit. A, E ou I le suit, les suit. What, where, which. But each hua, hue, or hui itself commences
with the lips puckered and the sound of the breath exiting the mouth, to which a sound of voice, a, e, or I, follows them. What, where, whit. W. Si vous avez ajouté le son de la voix à les lignes suppression de WH, le son est appelé W. What, where, wit. If you add the sound of voice to the pressured breath of WH, the sound is called W. What, where, wit. M. La mâchoire est lâchée de sorte qu'il y ait de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. The jaw is dropped so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth. Les lèvres sont fermées ensemble. Fermées ensemble. The lips are closed together. Le son de la voix commence. The sound of the voice begins. Avec le souffle pressurisé, with the pressurized breath, un bourdonnement dans la tête, a hum in the head, derrière le nez, behind the nose. Le son et le souffle sortent du nez, the sound and the breath exit the nose. Les lèvres s'ouvrent pour permettre à la respiration pressurisée et le son de sortir de la bouche pendant que le souffle et le son continuent à sortir du nez. The lips open to permit the pressurized breath and the sound to exit the mouth, while the breath and the sound continue to exit the nose. Le son s'arrête alors que le souffle sort de la bouche. The sound stops when the breath exits the mouth. Rapidly, quickly. Ce son est appelé M. This sound is called M. P. Le mâchoire est lâché de sorte qu'il y ait de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. The jaw is dropped so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth. Les lèvres sont fermées ensemble. The lips are closed together. Le souffle est sous pression dans la bouche. The breath is under pressure in the mouth. Les lèvres éclatent, séparées, ouvertes, pour permettre à la haleine pressurisée de s'échapper rapidement. The lips burst apart, separate, open, to permit the pressurized breath to escape rapidly. Bouffer, puff. Ce son est appelé P. This sound is called P. Est appelé P. B.
Si le son de voix se commence et s'arrête avec le souffle pour P, if the sound of voice commences itself and stops itself with the breath for P, bouffer, puff, ce son est appelé B. This sound is called B. Le son s'arrête à la sortie du souffle. The sound stops as the breath exits. F. La mâchoire est lâchée de sorte qu'il y ait de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. The jaw is dropped so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth. La bouche est ouverte. The mouth is open. La lèvre inférieure touche fermement les surfaces antérieures et les bords coupants des dents avant supérieures. The bottom lip touches firmly the inside surfaces and the cutting edges of the top front teeth. Le souffle est bloqué dans la bouche et ne peut pas sortir. The breath is blocked in the mouth and cannot exit. Alors, il y a un petit sifflement entre le livre inférieur et les dents supérieures. Avant. Les dents avant supérieures. Une petite vibration. Then there has a little hiss between the lower lip and the upper teeth, a little vibration. Alors le souffle pressurisé force la lèvre loin des dents. Then the pressurized breath forces the lip away from the teeth. Bouffer, puff, rapidement, rapidly. Ce son est appelé F. This sound is called F. V. Si le son de voix est ajouté à les lignes pressurisées de F, if the sound of voice is added to the pressurized breath of F, et si la voix et le souffle sont permises à suinter un peu entre les dents et la lèvre, and if the voice and breath are permitted to seep a little bit between the teeth and the lip, pour vibrer la lèvre un peu, pendant un moment, to vibrate the lip a little bit during a moment, puis la lèvre s'échappe des dents. Then the lip escapes from the teeth rapidly, quickly. Bouffer avec la voix. Puff with the voice. Le son est appelé V. The sound is called V. TH. La mâchoire est lâchée de sorte qu'il y ait de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. The jaw is dropped so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth.
Les lèvres sont ouvertes. The lips are open. Le souffle est bloqué par la langue, dont la pointe est fermement contre les dents avant supérieures. The breath is blocked by the tongue, the tip of which is firmly against the top front teeth. Le souffle se pressurise dans la bouche. The breath itself pressurizes in the mouth. La langue est forcée loin des dents par le souffle pressurisé, rapidement. The tongue is forced away from the teeth by the pressurized breath, quickly. Bouffer, puff. Ce son s'appelle th. This sound is called th. S'appelle th. The. Si le son de voix est ajouté à la ligne pressurisée de th, if voice sound is added to the pressurized breath of th, bouffer avec le son de voix, puff with the sound of voice, ce son est appelé the. This sound is called the. Ce son, the, est un mot anglais. This sound, the, is an English word. The, mot anglais, égale mot français, le, la et les. T. La mâchoire est lâchée de sorte qu'il y ait de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. The jaw is dropped so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth. Les lèvres sont ouvertes. The lips are open. Le souffle est bloqué par la langue, dont la pointe est fermement contre la crête alvéolaire, les gencives, derrière les dents savants supérieures. The breath is blocked by the tongue, the tip of which is firmly against the alveolar ridge, the gums, behind the top front teeth. Le souffle se pressurise dans la bouche. The breath itself pressurizes in the mouth. La langue est forcée loin de la crête alvéolaire par le souffle pressurisé, rapidement. The tongue is forced away from the alveolar ridge by the pressurized breath, quickly. A bouffer, puff. Ce son s'appelle T. This sound is called T. D. Si vous ajoutez le son de la voix à les lignes à ligne sous pression de T, le son est appelé D. If you add the sound of voice to the pressurized breath of T, the sound is called D. CH. Si vous permettez à la respiration de continuer après la bouffée de thé, le son est appelé CH. If you allow the breath to continue after the puff of tea, the sound is called CH. Ch. Church. J. Si vous commencez le son de voix, puis
ajoutez l'articulation de CH, le son est appelé J. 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 If you commence the sound of voice, then add the articulation of CH, J. The sound is called J. SH. Le mâchoire n'est pas lâché. The jaw is not dropped. Les dents supérieures et les dents inférieures sont fermées ensemble. The upper teeth and the lower teeth are closed together. Les lèvres sont larges ouvertes. The lips are opened wide. La langue est près de la crête alvéolaire. The tongue is near the alveolar ridge. Le souffle se précipite entre la langue et la crête, puis dehors de la bouche, entre les dents clenchées. The breath rushes between the tongue and the ridge, then out of the mouth, through the clenched teeth, comme le sifflement d'un serpent, like the hiss of a snake. Le son est appelé SH. Sh. The sound is called SH. Ce son est la commande de se taire. This sound is the command to be silent. Shh. Shh. Je français. Si vous ajoutez le son de voix à son de SH, le son est le français son de je, comme dans les mots pleasure, treasure, measure, etc. Le mot sure est prononcé sure. If you add the sound of voice to the sound of SH, the sound is the French sound of je, as in the words pleasure, treasure, measure, etc. The word sure is pronounced sure. S. Le son de S est le souffle pressurisé s'échappant, concentré sur les dents avant du haut. Les dents du haut et les dents inférieures sont proches les unes des autres. Les unes des autres. Mais elles ne se touchent pas les unes aux autres. The sound of S is the pressurized breath escaping, concentrated upon the top front teeth. The top teeth and the bottom teeth are close to each other, but they do not touch each other. S. Z. Si vous ajoutez le son de la voix au son de S, le son est Z. If you add voice sound to the sound of S, the sound is Z. Z. L. La mâchoire est lâchée de sorte qu'il y ait
de l'espace entre les dents supérieures et les dents inférieures. The jaw is dropped, so that there be some space between the upper teeth and the lower teeth. Les lèvres sont ouvertes. The lips are open. Le son de L commence par le son de la voix E. The sound of L begins with the sound of E. Le bout de la langue est contre le alvéolaire ridge, comme pour le son de T. The tip of the tongue is against the alveolar ridge, as for the sound of T. Le bout de la langue reste contre la crête alvéolaire. The tip of the tongue remains against the alveolar ridge. Cependant, le son de la voix et le souffle s'échappent autour des deux côtés de la langue. S'échappe autour des deux côtés de la langue. However, the sound of the voice and the breath escape around both sides of the tongue. Puis la langue quitte la crête alvéolaire. Then the tongue leaves the alveolar ridge. Le son de souffle et le son de la voix se terminent quand la langue quitte la crête alvéolaire. The sound of breath and the sound of voice both end when the tongue leaves the alveolar ridge. Bouffer, puff, rapidly, quickly. R. La pointe de la langue se balance dans l'air près de la crête alvéolaire. The R. The tip of the tongue dangles in the air near the alveolar ridge. La langue doit vibrer dans l'air au moins 2 fois. The tongue must vibrate in the air at least twice. Il peut vibrer plus que 2 fois si vous le voulez. It can vibrate more than twice if you will it so. Le R français dans la gorge peut être utilisé à la fin des mots. The French R in the throat can be used at the ends of words. The R espagnol, le R espagnol, peut être utilisé à tout moment. The Spanish R can be used at any time. R, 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 r. K. Le son du souffle s'échappant de la gorge soudainement, vitement. Une bouffée éclatante est appelée K. The sound of breath escaping from the throat suddenly, quickly, a bursting puff is called K. Si le son de la voix est ajouté à les lignes et à ligne d'échappement,
Le son est appelé G. G. If the sound of voice is added to the escaping breath, the sound G is called G.